Komishon di Konsientisashon riba Aids di Women's Club a bishitá Minister enkargá ku asuntunan di hubentut. E klup di servisio ta buskando apoyo pa nan próksimo kampaña. Nos a papia primeramente ku Minister tokante e kaminata ku nos ta bai tene próksimamente dia 30 di novèmber, ku ta riba un djadumingu. I tambe nos a papia ku Minister tokante e otro programanan ku nos ta, evenementonan ku nos lo bai tin relashoná ku aids i entre otro aids. Minister a duna nos ya caba su apoyo pa colabora cu nos den esaki, especialmente pa nos por reach e hubentud den e parti di HIV. Mi tin e honor di tin awe Women's Club di bishita cerca mi den nos bureau. Un organisacion mi ta kere cu un importancia enorme. 80 aña caba di existencia aki na Aruba, contribuyendo na concientisacion riba diferente topico, banda naturalmente di e rol importante cu hende muher tin den nos sociedad, den nos economia, riba e mercado laboral, den e area social, den e tereno social, pero tambe den e famia cu ta e fundeshi di nos sociedad. E rol di hende muher ta mas ainda, ta bay mas leu ainda. Awe mi ta worde presenta cu un bunita campaña, un proyecto na unda cu Women's Club ta concientisa ya caba pa 18 aña, si mi no ta equiboca, comunidad riba e problematica. 28 aña, 28 aña. 28 aña ya caba concientisando nos comunidad riba e problematica di AIDS bou di hobennan den nos sociedad. Y awor aki ta bay un stap mas leu pa motibo cu kier yega tambe na e oido di nos hubentud. Mi ta kere ta un stap hopi importante pa bo bay tambe na e generacion nobo cu concientisacion y un biaha mas nos kier apoya Women's Club den e diferente aspecto di trabounan cu nan tin. Televidente atencion. E ta creciendo tremendamente bon pa fin di aña. Nos ta papiando aki di e mini mega y di mes ke mega plus. Hunto bo por gana 625 mil florin. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida.